Nɛr malä kɛ nhiam, banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok naath, banɛ ŋi̱i̱c kɛ alphabet ni, kä banɛ ŋi̱i̱c bä kɛ cɛn tin kɔn ti nöŋ kɛ kä jɛn lesson mɛni. Mi nɛn kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ gɔ̱a̱r rieni kɛ bani thok naath. Gɔ̱a̱r rieni kɛ bani thok naath, ɛ kɛn banɛ ruac thi̱n ɔ ɛn walɛ. Ko bi kɔn tin kɔn tin lorodiɛn kɛ li̱eŋ banɛ kɛ cu ŋa̱c kɛɛl. Banɛ jɛ cu tok, ɛ kɛn kɔn wä nhiam go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri channel, deri jɛ support, deri subscribe kä Nuer Language School, ko mi ci ŋi̱i̱c ben deri cua mal a cupɛ kä ji̱. Canɛ jɛ tok kä bani ti nhiam. Bani ti nhiam ti kɔn kɛ a, ti kɔn kɛ e, ti kɔn kɛ i, ti kɔn kɛ o, ti kɔn kɛ u. A, e, i, o, u. Kɛn cualkɛ kɛ vowels. Vowels lot kɛn bani yuali kɛ thok naath. Kɛ ti ti nhiam tini cualkɛ kɛ vowel. A ti kɔn kɛ cɛn ti ca ŋun ti bi kɔn kɛ nɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö cɛn tɔ̱tɔ̱ gɔwkɛ. Mɛ nhiam canɛ tok kä a. Ni mɛ cualɛ a, cɛn den ca ŋun thi̱n ɛ mi cualɛ kak. Kak. Nɛmɛni ɛ i, cɛn dɛ ce̱tkɛ ker. Mi ci raan cɛ ker cuali ker. Kak ŋäc kɔn la pieth jɛ kɛ bɛl. Nɛmɛni ɛ i kiɛ i. Cɛn dɛ ce̱tkɛ dit. Dit. Ti kɔn kɛ o. O. Cɛn dɛ ce̱tkɛ kɛ kuk. Kuk. Mi kɔk duɔr cuali kuk. Ti kɔn kɛ u. Cɛn dɛ ce̱tkɛ kun. Di nɛn dɛr gua̱th ɛmɛ ɛ u, nɛmɛ ɛ o, nɛmɛni ɛ i, nɛmɛ ɛ i, nɛmɛni ɛ a. A ti ci kɔn kɛ nɛn ti cualɛ kɛ vowels, ti luni bani yuali kɛ thok naath. Gɔaa wä bi rɔɔdu kɛpi kɛ gɔaa, ɛ banɛ wee kä ŋi̱i̱c ɛn dɔ̱diɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn wä nhiam kɛ jɛ rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Ɛ ŋi̱i̱c ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ mɛn banɛ ŋi̱eec ɛnɔ bi ŋi̱i̱cnɛ kɔn kɛ ti cual kɛ kɛn vowel, kulɛ la vowel cɛɛnikɛ. Kɛ vowel tëëkɛ cɛɛni. Ca kɔn ka̱m mi ti nhiam gua̱a̱th ɛmɛni, ɛ dee kɔn guic ɛ gɔaa. Ɛ nɛmɛ ɛ ɣä kɛnɛ a cualɛ a. Nɛmɛ ɛ ɣä kɛnɛ i cualɛ i. Nɛmɛ ɛ ɣä kɛnɛ i cualɛ i. Nɛmɛ ɛ ɣä kɛnɛ o cualɛ o. Nɛmɛ ɛ ɣä kɛnɛ u cualɛ u. Nyuɔth kɛn ji̱ jɔwdan dee duɔ̱ɔ̱r dee ri naŋ kä jɛ. A, e, i, o, u. Ɛnɔnɔ kɛ thok nɛɛni ti naath. Bi cuɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi rɔɔdu go̱o̱rikä kiɛ bi rɔɔdu kɛpikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ri ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛ banɛ wee kä ti̱ti̱ni, ala buɔ̱n ɛ nɛn kɔn ɛmɛ kiɛ cual kɛ i̱ consonant group. Ɛnɔnɔ. Consonant group 1 piny gua̱a̱th ɛmɛ, cualɛ kɛ nɛnɛ kɛ thok naath. Bani tin cek jiöthkiɛn. Ɛ jɛn buɔ̱n nhiam ni. Bani tin cek jiöthkiɛn ɛ kɛn nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Ti nɛn kɔn kɛ tin cualɛ kɛ ti cualɛ kɛ ban tin cek jiöthkiɛn. Tëë mi ku kɔn lɛ go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä ban tin cek jiöthkiɛn. Banɛ wi̱i̱ thi̱n kɛl kɛɛl. Mɛ nhiam, wa, cualɛ wa, nɛmɛ cualɛ ya, nɛmɛ cualɛ ba, nɛmɛ cualɛ pa, nɛmɛ cualɛ ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Gua̱a̱th ɛmɛ cakɛ moc kɛ cɛɛnikiɛn ti bi kɔn kɛ ŋa̱c kɛ kɛ ɛn ɣöö kɛn cɛɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ kulɛ ŋa̱c i̱di. Ɛ bi kɔn kɛ kɛp kɛl kɛɛli mi nhiam, wa, gɔ̱a̱rä kɛ jɛ waŋ. Wa, gɔ̱a̱rä jɛ waŋ. Ya, gɔ̱a̱rä jɛ yaŋ. Ba, gɔ̱a̱rä jɛ bul. Pa, gɔ̱a̱rä jɛ puur. Ma, gɔ̱a̱rä jɛ mun. Ɛnɔnɔ. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, yaŋ, sorry, waŋ. Ya, yaŋ. Ba, bul. Pa, puur. Ma, mun. Ti̱ti̱ni, cualkɛ kɛ consonant group. La ban tin cek jiöthkiɛn, kulɛ la buɔ̱n ɛ nhiam. kä ban tin kɔn i̱ cik jiöthkiɛn. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɔn i̱ thok nɛɛni ti naath, kɛ ɣöö bi raan bɛ ŋäc mi ro̱ŋ bɛ jɛ kulɛ ŋa̱c. Banɛ wee kä min dɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛ buɔ̱n mi dɔ̱diɛn. Buɔ̱n ɛmɛ, jɛn dee kɔ lar nɔ ɛ extended, ɛ kiɛ rep bani. Kuanɛ cɔl nɔnɔ. Extended lo̱ ni rep bani tin ca rialikä. Rɛy diɛrɛ jɛ mi ce̱tkɛ ti nɛn kɔn kɛ ti jɔkɛ mɛ cɔal kɛ kɛ di dee cɔl nɔ rep bakä. Ni nɔ jɔw kä min pay kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Duɔ̱ɔ̱p ban jɛ kulɛ ŋa̱c kɛ jɛ jɛ nɛnɛ. Nɛmɛ cɔal i̱ wa. Nɛmɛ cɔal i̱ ya. Nɛmɛ cɔal i̱ ba. Nɛmɛ cɔal i̱ pa. Nɛmɛ cɔal i̱ ma. Tin ku kɔn lɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cɔal i̱ ha. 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 Ti ti kui̱cɛ tini cɔal kɛ kɛ consonant, ɛ kɛn pay kɔn ruac thi̱n tämɛ. Duundɛ ca gek in ca bok moc kɛ riet kɛ bani kiɛ rep bakä kɛ ɣöö bi jɔwdɛ bi kulɛ ŋa̱c. Wa, ya, ba, pa, ma. Ɛnɔnɔ. Kɛn kual cɔl extended kiɛ rep bani tin ca rialikä. Banɛ wee kä ŋi̱i̱cdɛ dɔ̱diɛn ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ buɔ̱n ɛ rɛwdɛ. Buɔ̱n ɛ rɛwdɛ kiɛ consonant group 2, mi nyuɔ̱ni di kɔn cɔl ni ɣöö ban tin cek jiöthkiɛn, kulɛ la buɔ̱n ɛ rɛwdɛ kä a, e, i, o, u. Jɛ ruac kɔn thi̱n ɛ walɛ. Mi nhiam banɛ tuɔɔk. Ti kɔn kɛ mi cɔal i̱ na, nɛmɛ cɔal i̱ na. Ti kɔn kɛ nha, ti kɔn kɛ ŋa, ti kɔn kɛ nya, ti kɔn kɛ ra. Ɛnɔnɔ. Na, nha, ŋa, nya, ra. Ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ consonant kiɛ ban tin cek jiöthkiɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ ban tin cek jiöthkiɛn, banɛ wee kä cänikiɛn tin kɔn tin ca ŋun. Na mɛ ca cätdɛ ca jɛ ŋun ce̱tkɛ naath. Na, naath. Nɛmɛ ni ɛ nha, ce̱tkɛ nhial, nhial. Nɛmɛ ni ɛ ŋa, ce̱tkɛ ŋuan, ŋuan. Nɛmɛ ni ɛ nya, ce̱tkɛ nyal, nyal. Nɛmɛ ni ɛ ra, ce̱tkɛ raan, raan. Mi go̱o̱r kɔn ɔ banɛ nyɔk kɛ mi bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Mi nhiam ɛmɛ nɛmɛ ni ɛ na. Mi ji̱n kuɛn kɛn di naŋ naath, naath. Nɛmɛ ɛ nha. Mi ci ni gua̱th di naŋ nhial, nhial. Nɛmɛ ni ɛ ŋa. Mi ji̱n naŋ i̱ ben gɔ̱ di naŋ ŋuaa. Bi naw mathin bɛ cua ŋuan. Nɛmɛ ɛ nya, di naŋ ni gua̱th cɔal i̱ nya. Kɛ la yɛ bi nöŋ nyal. Nɛmɛ ra, mi ci naŋ ni gua̱th dee ji̱ nöŋ raa. Wi̱i̱ nam mathin yɛ bi kulɛ nöŋ raan. Na, nha, ŋa, nya, ra. Ti̱ti̱ni cɔalɛ kɛ di, cɔalkɛ kɛ nöö kɛ consonant kiɛ bani tin cek jiöthkiɛn kɛ thok nɛɛni te naath. Banɛ wee kä ŋi̱i̱c ɛn dɔ̱diɛn. Ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mat ban tin kɔn tin cɔl kɔn kɛ bani cek jiöwdiɛn kiɛ jiöthkiɛn kɛnɛ extended kiɛ rɛy bani. Rɛy bani mi naan can ruac kɛ kui̱diɛn nin. Duundɛ nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ naŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ cɔal i̱ ha, nɛmɛ cɔal i̱ ha, nɛmɛ cɔal i̱ ha, nɛmɛ cɔal i̱ ha, nɛmɛ cɔal i̱ ha. Ɛnɔnɔ. Na kɛnɛ ha dee cɔl i̱ na. Na kɛnɛ ha cɔal i̱ nha. Ŋa kɛnɛ ha cɔal i̱ ŋa. Nya kɛnɛ ha cɔal i̱ nya. Ra kɛnɛ ha cɔal i̱ ra. Ɛnɔ. Mi ca kɛ nyɔk mi kua kɛ gɛr dɔ̱ŋ dee la mi ci kɔn nɛmɛ woc ci kɔn a lath gɔɔ dee cɔl i̱ na, nha, ŋa, nya, ra. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ kui̱n in banɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛ na, nha, ŋa, nya, ra. Ɛnɔnɔ. Ɛ bi rɔ cu kɛpikä banɛ wee ɛ kä ŋi̱i̱c ɛn dɔ̱diɛn. Kɛn kɔn thuɔ̱k kä banɛ thuɔ̱k naath. Mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ buɔ̱n ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn. Ti nɛn kɔn ti kɛ ti cɔal kɛ consonant kiɛ ban tin cek jiöthkiɛn, kulɛ la buɔ̱n ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn la group 3. La buɔ̱n ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn mi ruac kɔn kɛ ŋi̱i̱c thuɔ̱k naath ala bani tin kɔn in go̱r kɔn banɛ ŋa̱c. Ɛ ban jɛ tuɔ̱k kɛ mi nhiam gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cɔalɛ da, nɛmɛ ni cɔalɛ dha, nɛmɛ cɔalɛ ta, nɛmɛ cɔalɛ tha, nɛmɛ cɔalɛ la. Da, dha, ta, tha, la. Da, dha, ta, tha, la. Banɛ wee kä cäätnikiɛn tin kɔn in ca gɔ̱r kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ da, ca duth gɔ̱r kɛ jɛ ce̱tkɛ duth. Duth, mi bul, duth. Nɛmɛ ni ɛ dha, ce̱tkɛ dho̱o̱l, dho̱o̱l, nɛmɛ ɛ dha, nɛn kɔn ɛ mat dakä mi ca mat kɛ ɣä, bɛ ji̱ nöŋ dha. Dho̱o̱l, nɛmɛ ɛ ta, ta, bɛ ji̱ nöŋ tuut, cäätdɛ ce̱tkɛ tuut. Nɛmɛ ni ɛ tha, ce̱tkɛ thok, bɛ ji̱ nöŋ thok, tha, thok. Nɛmɛ ɛ la, ce̱tkɛ lo̱o̱l, lo̱o̱l, ɛnɔnɔ. Da, duth, dha, dho̱o̱l, ta, tuut, tha, thok, la, lo̱o̱l, ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ ɛ kɛn cɔal kɛ consonant kiɛ ba̱n tin kɔn tin cek jiöthkiɛn. Kulɛ la buɔ̱n ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Buɔ̱n ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ jɛn ci kɔn nɛn gua̱a̱th ɛmɛn iɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee raan dee thok dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Banɛ wi̱i̱ ɛnɔ kɛ ŋi̱i̱c ɛn dɔ̱diɛn. Nɛmɛ ni, kɛn ba̱n kɔn ɛn pay kɔn kɛ guic, kulɛ la tin, la rɛy ba̱ni tin ca mat thi̱n, kiɛ extended, extended lor ni rɛy ba̱ni. Rɛy ba̱n tin ca rialikä. Mi guic kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ ɛ ɣä. Nɛmɛ cɔali da, nɛmɛ cɔali dha, nɛmɛ cɔali ta, nɛmɛ cɔali tha, nɛmɛ cɔali la, ɛnɔnɔ. Ɛ thia̱k ɛnɔnɔ bi cu naŋ da, dha, ta, tha, la. Da, dha, ta, tha, la. Kɛ nɛmɛ ɛ ɣä, mi ci nɛn cia ŋäcni ɛ ɣä bi naŋ la, tha, ta, dha, da, ɛnɔnɔ. Bi cu luäk gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ go̱o̱r jɛn ɔ dee thok naath ɛnɔ dee jɛ ŋa̱c thi̱n. Wanɛ kä ŋi̱i̱cä dɔ̱diɛn. Ŋi̱i̱cä ɛmɛ, banɛ cɔl ɛn ɣöö jɛn, ŋi̱i̱c buɔ̱n kɛ min ŋuandiɛn la consonant group 4. Lundɛ ɣöö ba̱n tin cek jiöthkiɛn kulɛ la buɔ̱n ɛ ŋuandiɛn. Consonant lundɛ ni ba̱n tin cek jiöthkiɛn. Ɛnɔ, jɛn ban nɛn ɔ ni kɛn cäätni kɛ kɛɛl. Banɛ jɛ tuɔɔk kä mi nhiam. Nɛmɛ cɔali ka, nɛmɛ cɔali ga, nɛmɛ cɔali ɣa, nɛmɛ cɔali ca, nɛmɛ cɔali ja. Ka, ga, ɣa, ca, ja. Ka, ga, ɣa, ca, ja. Ka, ga, ɣa, ca, ja. Ti nɛn kɔn kɛ ti, ɛ kɛn cɔal kɛ di, ɛ kɛn cɔal kɛ consonant nɔnɔ kiɛ bani tin cek jiöthkiɛn. Banɛ wee kä cäätnikiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn ka gɔ̱a̱r kɛ jɛ kuac. Kuac. Ka, kuac. Ga gɔ̱a̱r kɛ jɛ guɔ̱r. Guɔ̱r. Ga, guɔ̱r. Ɛn ɣa gɔ̱a̱r kɛ jɛ ɣɛn. Ɣɛn. Ɣa, ɣɛn. Ɛn ca gɔ̱a̱r kɛ jɛ cuec. Ca, cuec. Cuec. Ɛn ja gɔ̱a̱r kɛ jɛ juaac. Juaac. Ja gɔ̱a̱r kɛ jɛ juaac. Ka, kuac. Ga, guɔ̱r. Ɣa, ɣɛn. Ca, cuec. Ja, juaac. Inɔnɔ. Diɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ ben ɛmɛ naŋ i̱ bi naŋ juaac. Juaac. Nɛmɛ bi naŋ cuɛ, cuali cuɛ. Nɛmɛ ɣɛ, ɣɛn. Nɛmɛ guɔ, r, guɔ̱r. Nɛmɛ kua, c, kuac. Inɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛn cɔl kɔn kɛ consonants, kulɛ la group 4, ɛnɔ, kiɛ banɛ ni cek jiöthkiɛn kä buɔ̱n ŋuandiɛn. Banɛ wee, ɛnɔ, kɛ wä nhiam, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn thok naath, dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Mi banɛ ŋi̱eec ɛ banɛ ŋi̱i̱c, ɛnɔ, kɛ tin, kɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n naŋ kɔn rieet tin nhiam. La extended, rɛy bani tin ca rialikä. Ɛnɔnɔ ce̱tkɛ nɛmɛ ɣa, kɛ ɣa, kɛ ɣa, kɛ ɣa, kɛ ɣa. Banɛ yu kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn mal ŋa̱c kɛ jɛ. Nɛmɛ cuali ka, ga, ɣa, ca, ja. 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 Inɔnɔ. Bi rɔɔdu cu rep kɛ ŋi̱i̱cnidu kɛ jɛ. Banɛ wee nhiam kä tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ, banɛ cɔl ɛn ɣöö kɛ kin tin cɔl kɔn kɛn ɣöö i̱ bani yuali. Kɛn cɔl kɛ vowels. Dɔ̱ŋ dee cɔl additional vowel, but kɛn bani yuali already. Ɛnɔ, ɛ kɛn cuali vowel kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Cikɛ extended duno kɛ kɛn vowel pa̱nykiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱rä banɛ ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ ɛ, nɛmɛ ɛ ä, nɛmɛ ɛ ɔ, nɛmɛ ni ɛ o. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛ, ä, ɔ, o. Banɛ kɛ kuɛn kɛɛl kɛ cäänikiɛn, ɛnɔ. Ɛn ɛ gɔ̱a̱rkɛ jɛ tɛr. Tɛr. Ɛn ä gɔ̱a̱rkɛ jɛ ɣän. Ɣän. Ɛn ɔ gɔ̱a̱rkɛ jɛ tɔp. Tɔp. Ɛn o gɔ̱a̱rkɛ jɛ moth. Moth. Ɛ, tɛr, ä, ɣän, ɔ, tɔp, o, moth. Ɛnɔnɔ. Mi wi̱c kɔn gua̱th ɛmɛ kɛn kɔn nhial la ɛ ɛmɛ jɛn dɛɛr ɛ cuali ɛ. Ä ɛmɛ ɛ jɛn te guɔ ce̱tkɛ ɣän. Ala ä. Ɔ ɛmɛ ɛ jɛn te kä ɔ ce̱tkɛ tɔp. O ɛmɛ ɛ jɛn te dɛɛr ɛmɛ cuali o. Kɛn ti̱ti̱ ɛ kɛ bani yuali ti la lath kɛn kɛ dɛɛr. Kɔ ŋäc kɔn diaal duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di ŋuan di kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Nɛmɛ dee la jɛn listen dan ɛnɔ min dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛnɔ kɛ thok nɛɛni ti naath. Duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dee thok dee rɛ mal ŋa̱c kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ go̱r nɔ bɛ thok Nuɛr bɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ, go̱ri practice wëë kä bani yuali wëë kä rɛ bani ɛnɔnɔ. Kɔ go̱r raan nɔ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ ŋa̱c la thok. A ji̱n bä go̱r jɛ nɔ dee rɛ wëë wä nhiam bä kɛ ŋi̱ny ni dee. Ti̱ti̱ni kɛ example in pay kɔn kɛ liŋ ɛn tämɛ, nɛmɛ ce̱tkɛ ɛ, ce̱tkɛ ä, ce̱tkɛ ɔ, ce̱tkɛ o, ɛnɔnɔ. Ɛ, ä, ɔ, o, ɛnɔnɔ. Ɛ naŋ kɛ ɛ, ä, ɔ, o. Dee kɛ naŋ kɛ ta̱a̱ mɔni. Ti̱ti̱ cɔalɛ kɛ vowels bäni kuɔ la cɛnkiɛn ɛnɔ kɛ thok nɛɛni ti naath. Kɔ nhɔk kɔn ban thok naath ban jɛ ŋa̱c bi go̱r nɔ bi listen ɛmɛ bi go̱r bi jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛnɔnɔ. Min dee lar gua̱a̱th ɛmɛ kä ji̱ ɛ ɣöö di. Practice each letter with example. Okay, you should practice each letter with example. Teach your children or teach children thok naath. Preserve Nuer language for future generation. Min go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö dee raan derɛ gaat derɛ kɛ ŋi̱eec kɛ thok naath. Mi tëë mi dhali go̱r ni ɣöö bi comment kä jɛn listen ɛmɛ kä go̱r ɣöö bi nyuani kɔ̱kiɛn bäni. Ɛnɔnɔ ɛn banɛ nyɔk jek kä ŋi̱i̱cdädiɛn ɛn dämandun cäŋ Kuɔth nyiëŋ mi lɛ ɛn ɣöö ruacni. Ɛn bia tekɛ mal gua̱a̱th ɛmɛni. Bye bye.